Horkutuk ni zorago bubagra matarbari mondiro metai khulumnani phaipro tangai media rokno jolejaka tei matarbari area ni je tipramothani leader tongnai rok borok duita record khlaika o duita record tamo abai korno sinamu chukui tongkhanke bayap songnarok dinini video no paya sak jora nai tongdi Oi Badabir और तलंगnya Oi bro tong hai burga posa bro tong hai ubur posa bro ai ready betapa posa private baat karna bubagra sakha ang o jagao metai khulumnani phaige kuno fake publicity rok nangya media rokno sabering ani bo personal life tongo ang o jagao metai khulumnani phaithani wo kuno politics by link rei please camera off khlai di hnai sathani wo media rok dakti camera off khaya ngai bubagra jole jaka ubur posa bro ai ready betapa posa private baat karna baksake bubagra yakli kamano cinematic shot nana hnai temple sakarago sogui stongbaikha ajora wonung bubagra camera off khlai di hnai samano borok khnalia ngai bubagra jole jagoi norok gna hinke ang metai si khulumlia hnai phirogoi thangmano no kono rokom khlaigei bubagra no request khlaigei metai khuluro laikha media rok bul samang khlaima bagai je bubagra na hamjagei lam sogui tongnai rok bubagra ni ashirwad nana hnai naisingei tongnai rok borok bo jotto nang phirogoi ma haibaikha abono tei nang bubagra khanang jagai moharani elakani gamaria amchayo ang phai sok phainai norok ana naisingei tongni hnai tep sake sawi metai khulunani nukharei thangkha Fajingke bayap song tabo ke chini Greater Tipra Land eba Tipra Motha snambai mani yaglo bubagra miya wono first time chini moharani elakao yapri sep phayo ajaro bo tamo hnai kok saka abono saimanlane tei o chikonte te kok salaimung pandawo kuno video record khainani bo allowed grei haiphenong je bubagra kok samano angnorono sawi khnarnai baksa kokro private nangma tongnai phiaba je norokno share khaimansak abono angnorono sanai bubagra sakha bobini live amsuk torgoi logoi phaikha jotoni se borok kom khlagi speech marmani chini matarbari ardi blog ni moharani elakao nung jotoni se borok kom khlagi speech maroka hanai chini bubagra chungno sawi khnaroka kuno thansa krei kuno feel kaham krei hanai hinke o jagao nung chung saimanka matarbari area ni je Tipra Mothani leader tongnai rok borok kaisa record le khlaikha tamo record hinke je bubagra jotoni se borok kom khlagi speech marmani bo thayo hinke matarbari blog ni moharani elakao hnai kaisa record le khlailai jakha ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है bayap song tei kaisa record bo khlaijak tongkho ang belai nang saksakno proud feel khlaima tongkha angbo moharani elakani borok nginai je chini bubagra first time moharani elakao phaisok pai pro bo sawi klangka chini matarbari blog ni je leader tongnai Tipra Mothani borok duita record khlaika hnai sawi klangjakmani angbo belai keno saksakno proud feel khlaima tongkhaisi अच्छा kaisa record to chung salai pelekha jotoni se borok kom khlage speech marmani tei kaisa record hinke matarbari blog ni ngai Tipra Mothani main leader tongnai rok joto leader ya khorok ni khorok tham je leader kotor tongnai rok borok jotoni se rangle chakrak kuno feel kaham khlaimanya kuno thansa khlaimanya hnai tei kaisa record khlaika belai belai kene kaham kok bayap song kogono toyende ba world record khlainani famous ngnani viral ngnani hinke duita na lama tongo kaisa hinke kahamni lama tei kaisa hinke hamyani lama hnai borongke hamyani lama ophanung record khlai khibika amsukbaino angbo saksakno chini moharani elakani nginai angbo belai keno saksano proud feel khlaima tongka amsukin angbo chole jakai saksa चुप बिल्कुल चुप हिम्मत कैसे होई तेरी मुंह खोलने bayap song ang tei kok kabang sanani musuglia norok kebo leader hamya manoro hnai kha thei tongkhanke bubagra aboni bagai lama tiklai tobojak o lama tabo abono norok sinamu chugui tongkhanke screen of video pawi tongnai abono click khainadi phaidinke next video hani malapsnai